M'dzina la Allah, wachifundo chambiri, wachisoni. Mulungu akadafuna kupeza mwana, akadasankha yemwe akumfuna mzomwe adalenga. Wapatukana ndi zimenezo. Iye ndi Mulungu mmodzi wopambana, wochita zimene wafuna. Ngati mukana, ndithu Mulungu ngodzikwaniritsa, sasaukira kwa inu chikhulupiriro chanu ndi kuthokoza kwanu, koma sakonda kukanira kwa anthu ake. Ngati munthokoza pa mtendere wake umene uli pa inu, akuyanja kuthokoza kwanuko. Ndipo mzimu wochimwa sungasenze machimo a mzimu wina. Kenako kobwerera kwanu nkwa Mbuye wanu, ndipo adzakuwuzani zimene mudali kuchita. Ndithu iye ngodziwa zinsinsi za m'mitima. Nena kwa omphatikiza Mulungu ndi mafano, zikadakhala kuti Mulungu wachifundo chambiri ali ndi mwana, ndiye kuti ine ndikadakhala woyamba kumpembedza mwanayo, chifukwa chakuti ndi mwana wa Mulungu. Mbuye wakumwamba ndi pansi, Mbuye wa mpando wachifumu, wapatukana ndi mbiri zimene akunenerazo zoti Mulungu ali ndi mwana. Asiye azingonena zachabezo ndi kusewera, kufikira adzakumana ndi tsiku lawo limene akulonjezedwa. Ndipo ngati utawafunsa ndani adawalenga, anena motsimikiza kuti ndi Mulungu. Nanga kutembenuzidwa bwanji kusiya choona?